Mamá, nunca he sabido si abrirías alguna vez este sobre escondido. Ni siquiera sé si debería dejarlo a la vista o dejarlo guardado en ese cajón del aparador donde tú guardas los papeles importantes. Tampoco sé por qué me ha costado tantos años atreverme a escribir lo que me pesa en el pecho. Supongo que es porque nunca fuimos de hablar demasiado de lo importante. Éramos expertos en el arte de los silencios, de los cafés a medias y las preguntas que se quedaban flotando como si dieran miedo. No sé si recordarás aquella mañana fría, el día en que papá hizo la maleta y se fue, dejándonos con la nevera medio vacía y la casa llena de sus calcetines sueltos. Yo tenía 12 años y tú no lloraste delante de mí ni una sola vez. Te limitaste a preparar la cena como cada día, a darme el beso de buenas noches y a arroparme, aunque tus manos temblaban. Me habría gustado preguntarte si tú también sentías ese nudo en la garganta, pero entonces pensaba que los adultos no sentían miedo, que solo les dolía el cuerpo y no el alma. Me acuerdo de muchas cosas, mamá, aunque siempre pensaste que era distraído. Me acuerdo de los paseos al parque los domingos después de misa, de cómo te echabas la bufanda hasta la nariz porque decías que Madrid en febrero te atizaba en los huesos. Me acuerdo de los cumpleaños con tarta comprada en la pastelería china, de los veranos en el pueblo cuando solo había agua caliente 2 horas al día. Aún así, parecías encontrar la forma de que no nos faltara de nada. Me acuerdo sobre todo, mamá, de tu risa, esa risa que no compartías con todo el mundo, pero que a mí me hacía sentir la persona más importante de la casa. Durante la adolescencia, yo fui muro. Di por hecho que sabías que te quería, aunque nunca te lo dijera. Que tus broncas me entraban por un oído y salían por el otro y que tu preocupación no era más que una manía tuya. Recuerdo que me encerraba en la habitación, ponía música a todo volumen mientras tú gritabas. Solo quería esperar a ver si te cansabas antes que yo. Ahora lo pienso y me siento idiota, quisquilloso y egoísta incluso. Tú a veces, cuando ya se te había terminado la paciencia, decías: un día de estos, en vez de reñirte, me voy a alargar y quedarme tan ancha. Pero nunca lo hiciste. Me habría gustado decirte 1000 cosas en esos años y no supe. Por ejemplo, no supe cómo explicarte que me daba miedo que algún día tú también te cansaras como papá y te fueras. Tampoco cómo contarte que me sentía perdido en el instituto, que sentía que todo era demasiado difícil, como si fuera el único que no entendía el mundo. Me habría gustado pedirte ayuda, pero las palabras se me atragantaban. Fingía que podía con todo porque pensaba que eso esperabas de mí. ¿Sabes qué más guardo en mi memoria, mamá? La tarde en que suspendí matemáticas e hice como que no pasaba nada. Recuerdo tu cara de decepción, aunque no dijiste nada fuerte. Nunca lo hacías. Solo pusiste la cena en la mesa y cierta tristeza se instaló entre nosotros, haciendo que la sopa supiera más salada de lo habitual. Yo quería pedirte perdón, explicarte que lo había intentado, pero que no supe cómo hacerlo. Me acosté pensando, mañana se lo diré, pero nunca te lo dije. Fueron pasando los años, papá enviaba postales desde lejos a algunos cumpleaños, a veces también llamaba. Tú siempre lo trataste bien, siempre le hablaste sin rencor, aunque ya sin cariño. Nunca me preguntaste si yo quería hablar con él, supongo que temías que te pidiera cosas imposibles. Tal vez ambas cosas formaban parte del amor, aunque en aquel momento yo no sabía cómo ponerle nombre. En la adolescencia empecé a coleccionar mentiras piadosas, decía que todo iba bien, que no me afectaban las bromas constantes de los compañeros, que no me dolían, que me excluyeran de sus planes. No era cierto, pero no quería cargar más tu mochila. Nadie te enseñó a criarme sola. Yo lo veía claro, aunque nunca te lo dijera. Quizá la habilidad que mejor aprendí en casa fue la de callarme lo que de verdad importaba. Nos especializamos tanto que a veces pienso que en otra vida podríamos haber sido espías, tú y yo, guardando secretos como quien guarda monedas. Recuerdo la vez que me enamoré por primera vez a los 16. Me partieron el corazón y durante un mes entero estuve apático, triste, sin ganas de nada. Tú lo notaste, claro. Me preparaste mi postre favorito, me preguntaste si quería hablar. Te dije que no, que solo era ansiedad por los exámenes. No insististe.
A veces te veía llorar en silencio cuando pensabas que dormía o estabas suelto en el ordenador. Recuerdo un domingo cualquiera, entré a la cocina por un vaso de agua y te encontré con la cabeza apoyada en los brazos, los hombros encogidos como si tuvieras frío, incluso con el ruido del verano en la ventana. No te dije nada. Me acerqué casi sin hacer ruido, cogí el vaso y salí. Aún me odio por no romper aquel silencio. Perdón, mamá, porque mucho tiempo después fui yo quien heredó tus silencios. A los 20, cuando empecé la universidad, cada domingo venía a casa por comida, croquetas, ensaladilla y ese arroz al horno que solo tú sabes hacer. Estás más delgado, me decías, y yo respondía inventando que era por la dieta o el estrés. En realidad era la angustia de la responsabilidad, el vértigo de hacerme mayor sin saber si estaba a la altura. Mamá, ¿te acuerdas de cuando me encontraste llorando en el coche después de aquel suspenso en la facultad? Dijiste que podía pasarle a cualquiera y que un examen no definía a una persona. Aún así, yo tenía la sensación de estar decepcionándote, de no estar devolviendo todo el esfuerzo que habías puesto en mí. Me habría gustado abrazarte, explicarte que necesitaba oírlo, que estabas orgullosa de mí, que me repitieras que no pasaba nada aunque yo ya fuera mayor. He aprendido que las palabras que no se dicen se quedan a vivir entre las paredes, se camuflan con las fotos enmarcadas y los recuerdos. Empecé a trabajar y a buscar mi propio piso. A menudo te llamaba, menos de lo que debía, ya lo sé. Y tú te preguntabas si tenía suficiente para llegar a fin de mes. Te decía que sí, claro, pero en realidad la nevera muchas veces estaba vacía antes de llegar a final de mes. Más de una vez pagaste facturas que yo no podía cubrir y lo hiciste dejándome el dinero en un sobre como si fuera casualidad. Yo me callaba por orgullo y tú por no herirme. He aprendido con los años que todo eso era amor, solo que a veces el amor no sabe hablar. La última vez que te vi triste fue la Navidad en que la abuela falleció. Lloraste en silencio, sosteniendo en la mesa su copa de vino sin tocarla. Intenté decirte que lo sentía, que ahora sería yo quien te cuidara, pero me tembló la voz y solo acerté a ponerte la mano en el hombro. Tú asentiste sin hablar. Me habría gustado preguntarte si tenías miedo a envejecer sola, si te pesaban las decisiones del pasado, si algún día te sentiste tentada de dejarlo todo y volver a empezar lejos como hizo papá. Pero no tuve valor. En vez de eso, recogí los platos y nos sentamos juntos en el sofá viendo una serie cualquiera, las lágrimas secándose en tus mejillas. No sé si aquello fue consuelo suficiente para ti. Ahora han pasado los años, me he mudado 3 veces, he cambiado de trabajo, de pareja, incluso de ciudad. Tú sigues ahí con tu piso ordenado y tus costumbres, la radio puesta a bajo volumen, el sofá con la manta doblada, la cafetera vieja a la que te niegas a renunciar. A veces pienso que me parezco más a ti de lo que admito, testarudo, callado, orgulloso por fuera, pero con el corazón leal a los que quiero. Si escribo todo esto, mamá, es porque no quiero seguir inventando excusas para no decir lo que siento. Sé que quise darte las gracias 1000 veces y nunca encontré el modo. Que pedirte perdón suena solemne, pero lo necesito para soltar el peso. Gracias por soportarme cuando era insoportable. Cuando te pagué mis frustraciones, te culpé de ausencias que no eran tuyas o me callé por miedo a herir tu orgullo. Nunca te diste por vencida. Ni siquiera cuando yo te empujaba lejos con mis gestos mudos. Gracias por arroparme aun cuando mi edad decía que ya no lo necesitaba y por estar pendiente de mí sin meterte en mi vida. Perdón, mamá, por cada conversación interrumpida y cada abrazo no dado. Por cada vez que no fui capaz de decirte te quiero mientras tú lo decías con 1000 pequeños gestos. Una comida a deshoras, una llamada tarde en la noche, un mensaje solo para decir avísame cuando llegues. Por los días en que no entendí que el amor se demuestra así sin hacer ruido. Ojalá que cuando leas esto, si alguna vez lo lees, entiendas que mi silencio no era indiferencia, sino miedo. Miedo a perderte, miedo a no estar a la altura de todo lo que hiciste por mí. Ahora que tengo la edad que tú tenías cuando el mundo se vino abajo y papá se fue, solo espero estar a la altura si algún día tengo hijos. Me gustaría aprender a ser menos callado, a preguntar más de verdad, a no dejar que el amor se quede en cosas nunca dichas. Por eso te escribo esta carta, aunque no sé si la leerás algún día.
quizá no haga falta, porque lo importante ya lo sabes. O quizás sí, porque quiero perder ese miedo a hablar como dos adultos que se quieren. Sea como sea, gracias por quedarte incluso cuando todo era difícil. Perdón por las veces que no supe pedir ayuda ni darte consuelo. Te quiero, aunque nunca haya sabido decirlo bien. Tu hijo.